Ripengrang, da·alo an·ching ia election-de ramram ong·ja ripengrang, an·ching chanchina nanggen. Skanggipao an·ching maina watatenga, an·ching skanggipao an·ching District Council-ko rikna gitaba an·ching MDC-ko rika. Gnigipao an·ching election ong·taiaha, MLA-ko an·ching an·tangtangna an·chingna develop-ko ra·bana gitaba an·ching MLA-ko select ka·aha. Da·o gittamgipao maiko select ka·enga, a·songko jatko ba an·ching A·chik jatna, A·chik jatko nirokna gita da·alo an·ching namgipa pagipako watatna gita da·alo basaiani somai ong·aha ripengrang. Da·alo ramram samsam chanchiani ong·ja ripengrang. An·tangni ka·tong tangtangko rimsikkime an·ching chanchiani ong·enga ripengrang. Da·alo an·chingko Saleng Sangma, an·chingna da·alo maini gimin re·baa, an·ching nikna man·enga. An·tangko otkange bia da·alo an·chingni janggirangko jokatna, jatko silatna, ba a·songko namatna gita da·alo an·chingna re·baenga. Ripengrang an·ching gisik ra·bo, da·alo an·ching gisikoba dingtang, ba bimang dingtang ong·na nanggnok. An·ching badita bilsina kingking an·ching election-ko pu·a, an·ching bilsi 47-na kingking an·ching nokdang ge·sako rikjok ripengrang. Da·alo an·chingba nokdang gipinko rike nipana. Nokdang gipinni sason ka·ako an·chingba nipana. An·ching jatde, an·chingde sichongmotgen ripengrang. Da·alo an·ching chanchina nanggen. Maina an·ching chanchigijanichi, an·tangtangni chanchiachi, ba tangka paisana mikbokanichi an·ching jatko ong·sianiko ra·bara ripengrang. Uni gimin an·ching da·alo name dake chanchie, da·alo an·chingni mikkango da·o Pa Saleng Sangma, ka·dongbee an·tangko on·kangenga. An·ching mobile-rangkoba nikenga. An·ching YouTube-rangkoba nikenga. Bini ka·donge, A·chik jatna ka·oksie mikchi ong·engako nikenga ripengrang. Da·alo an·chingna mikchi ong·enga. Uni gimin an·ching da·alo name dake chanchie an·ching election-ko on·na nanggen.